Printemps. Le soleil s'est levé sur nous, éblouissant depuis le crépuscule, perçant l'obscurité comme une étoile et rayonnant si haut qu'il ne pouvait que chuter. Et puis, il a persévéré, encore et encore, comme s'il voulait toujours être au-dessus de nous, étourdissant comme une valse et faisant 1000 fois le tour de nos corps, comme si c'était la première fois. Il se lassera peut-être un jour. En attendant, il s'applique à régner sur les autres étoiles qui se gonflent et rougissent, le prenant en exemple, se cognent et bleuissent, vilainement parfois, jusqu'à devenir des trous noirs. Il fait semblant d'être seul et unique, mais il est pourtant un engrenage parmi les rouages d'une horloge. Tout craque et frémit, le temps peu à peu s'installe, et j'ai ouvert les yeux, et tu étais là, blotti tout contre moi, chaud et caressant, et tu m'as enveloppé de zéphyr, de mistral et d'ouragan, cherchant à m'impressionner comme lors d'un premier rendez-vous, et je répondais en claquements, en frémissements et en tourbillons. Nous avons trébuché, et j'ai renversé mes jupons, et tu t'es évanoui sur moi, et ton souffle doux les a répandus tout autour de nous. Malgré le soleil par moments au-dessus de nous, tout n'était pas si clair. Je t'ai aimé dès les premiers instants, dans une boue de passion et de colère. Tu soufflais le chaud et le froid, tu jouais avec moi, et déjà, je sentais un monde frémir en moi, et la fièvre me prenait. J'avais chaud, je brûlais et bouillonnais, j'avais froid, et mon corps se gelait comme une peau épaisse. Était-ce déjà la passion, ou bien la vie n'est qu'une maladie? Printemps. J'ai vu les navires d'Ulysse nous traverser. Je l'ai vu se boucher les oreilles pour ne pas entendre les chants des sirènes, nos filles. Je l'ai vu traverser les mers, assoiffé d'aventure et de nouvelles chairs, infidèle à la douce Pénélope qui me contemplait de ses fenêtres. J'ai vu les navires des Argonautes. J'ai vu Jason conquérir la Toison d'Or et abandonner la belle Médée. J'ai vu Guillaume et Mathilde traverser la Manche et les explorateurs ramener les épices, les thés, les cafés, les chocolats et répandre en échange les maladies et les invasions animales. J'ai vu les hommes exploiter d'autres hommes comme s'il pouvait exister différence entre eux. J'ai vu des hommes pleins d'espoir traverser les océans sur des embarcations de fortune et sombrer dans mes bras sans même avoir atteint l'autre rive et leurs rêves. J'ai vu les autres hommes les en empêcher. J'ai vu les pirates, les guerriers, les fous armés, les guerres inutiles et les commerces vains. J'ai vu des rêveurs s'enfermer dans des coquilles de noix pendant des jours, se fiant aux étoiles et murmurant entre les nuages. J'ai vu les fils se poser sur mes coups, mes poignets et mes hanches, me parcourant, me recouvrant de cuivre, de câbles et de connexions, autant de broderies sous ma robe pour relier les hommes entre eux. Et j'ai frémi, et j'ai ri d'être ainsi effleuré. J'ai vu les hommes de plus en plus curieux, forer ma peau sous le derme et l'épiderme, chatouillant à nouveau pour extraire des peaux mortes qu'ils appellent carottes. Déluge, enfants, fermez les yeux. Le ciel et moi, nous allons nous aimer pendant 40 jours et 40 nuits. Fermez les yeux sur le plaisir que nous répandrons. Fermez les yeux sur les paysages que nous bousculerons. Une falaise par-ci, une rivière par-là. Il est temps pour nous de nous retrouver, votre père et moi. Nous avons besoin d'être un peu seuls. Comment cela, vous êtes aussi sous le même toit? Les étoiles se réjouissent de nous voir nous aimer. Elles ont déjà sorti leurs jumelles et forment des voies lactées. Animées par des désirs chtoniens, plusieurs cœurs battant en plusieurs endroits. Ton visage, ton corps, comme une cartographie que mes mains vagues effleurent bruyamment, mes doigts lèchent chaque recoin, avalent tes plaines et tes collines, se brisent au pied de tes montagnes. Ciel, je te cherche en négatif, dans les draps froissés de la terre, dans mes profondeurs humides. Je suis le topographe qui passe et repasse inlassablement, vague après vague, marée après marée. Je reviens sur mes pas. Avais-je encore un doute? Soudain j'ai oublié, il faut que je revienne. Et ce coquillage, était-il là tout à l'heure? Et ce rocher? Je me prends les pieds dans les dentelles de ma robe et renonce à revenir.
J'avance encore un peu, téméraire, de jour comme de nuit sous le soleil ou sur son reflet de lune. Je suis éblouie si tes nuages ne me protègent pas, et je me cogne immanquablement contre les falaises calcaires. Soudain, je prends la pause et admire l'érosion que je laisse. Je suis sculptrice, facétieuse, j'essaye ici puis là, je perce ou j'estompe, articulant les végétaux, les minéraux, comme une dentelle qui se perd sous mes jupes d'écume. Petit à petit, j'étends mon empire au-dessous de toi. Été. Ce matin-là, tout est calme et je luis. Le soleil s'est levé doucement après seulement quelques heures d'obscurité. Il étincelle au-dessus de nous. Il a couvert ma robe de doux reflets de cameuils rouges et roses, d'or et d'albâtre. Il a étendu ses bras au-dessus de mon corps allongé qui respire et s'étire progressivement. Chaque jour, c'est d'aller un peu plus loin, de toucher le bout de cette falaise, de lécher la pointe de ces dunes, de ces milles, de me confondre dans ces marées. Et quand je suis trop essoufflée, après cette lente et longue course, je reviens sur mes pas. J'ai déplacé dans ma course tous mes enfants, mes amis, ces petites parts de moi, organismes et micro-organismes. Je suis des milliers de villes grouillantes. Je suis une mégalopole. Je suis traversée de continents qu'avec mon amant le ciel, j'ai lentement séparés. Tel un couple d'artistes, nous avons patiemment modelé le monde à notre convenance. Nous aimons à regarder les choses à devenir. Nous aimons nous émerveiller de ce qui se refait chaque jour à l'identique, immuable, sans surprise, à peine variable. Et puis parfois, un grain de sable, un engrenage, frôle mes doigts dans mes bras de sable. Nous aimons à regarder les choses à devenir. Nous aimons nous émerveiller de ce qui se refait chaque jour à l'identique, immuable, sans surprise, à peine variable. Et puis parfois, un grain de sable, un engrenage, frôle mes doigts dans mes bras de sable. Parfois, un grain de poussière traverse les airs de mon amant le ciel et le fait éternuer. Il est très sensible le ciel. Et il éternue si fort qu'il me fait trembler et danser. Je me mets alors à tourner sur moi-même et à renverser tout ce qui est autour de moi. Le ciel et moi dansons parfois au rythme des éclairs, battant la cadence par des pluies d'orage. Et quand nous sommes bien fatigués d'avoir tant dansé, nous nous endormons, l'un contre l'autre enlacés. Et si nous ne dormons pas encore, nous contemplons le soleil projeté sur nous, ses reflets de feu. Enfin, la nuit est là, et tout un monde peut se délecter. Récifs, dunes, rivages, tes écueils ne me blessent pas. Je suis souple et glisse sur tes hanches, encore plus haut, encore plus fort. Rien ne me résiste, surtout pas toi. Même quand tu grondes, même quand tu tonnes, même quand tu es à fleur d'eau, que je t'irrite, puis que je t'effleure comme un jardin d'écueils. Je m'étire sur tes étendues, en pleine forme sous les jours sans fin du soleil et les instants nocturnes. Cette curieuse espèce nous regarde, les astrologues, une autre encore, les astronomes. Ils construisent en ton nom des édifices ourlés d'une lunette grossissante. Automne. Ça fait longtemps que je le vois se murer, à me rapprocher chaque jour un peu plus de lui, à ramper sur le sable, sur les rochers, sur les cailloux, à traîner ma robe déchirée et claquante à ses pieds. Je suis souvent d'humeur calme, mais un jour, je me lèverai, je m'élèverai, je me jetterai contre lui et je l'embrasserai. Peut-être que dans mon élan, il tombera. Peut-être que dans mon élan, à la renverse, il s'effondrera sur les passants et les habitations. Toi, le ciel, tout autour de moi, tu me donneras la force d'aller à sa rencontre. Un jour que tu seras gris, orageux et venteux, tu me soulèveras, et nos deux corps unis se jetteront contre la digue. Avec nous, les oiseaux, les poissons, les mollusques, les méduses, les algues de toutes les couleurs s'assembleront en une armure rayonnante, comme une parure à mon cou, à mes hanches, à mes oreilles, dans mes cheveux les algues, les perles et les coquillages, à mes mains et mes poings,
tels des bagues, les anneaux d'amarrage, les péniches égarées et les bouées colorées. Contre mon torse, les épaves, les déchets, les bouteilles en plastique, tous ces milliers de coraux de plus en plus pâles, de plus en plus malades, ornant les filets des huîtres pâles de tous ces poissons trop jeunes et qui ne seront jamais relâchés, enivrés de mercure jusqu'à la nausée, de plomb, de plastique, de cadavres apatrides et de souvenirs touristiques à l'abandon, de ces amas de paresse entassés contre mon ventre, que les pierres qui flottent, érodées patiemment par mes milliers de mains, que les bois flottés et les cordages limés, bleus délavés ou chanvres érodées, se tissent le long de mes jambes comme autant de coudières, de jambières et mon haume. Je pars en guerre contre ces silhouettes au loin, cette masse grouillante qui jadis me caressait de ses bateaux, m'honorait, me craignait, me redoutait, et qui maintenant me prend pour sa latrine. C'en est assez, stop, je déborde, j'étouffe. Je bois des tasses et des tasses de pétrole, de marée noire. Est-ce ainsi que vous voyez ma robe d'écume blanche, souillée par le sang de mes enfants, blessés, torturés, amputés entre vos filets et vos machines de guerre? Ma robe, regardez, elle est rouge de sang, elle est noire de pétrole. Elle luit au soleil, et celui-ci ferme les yeux pour ne pas voir l'horreur entre les plis de mes broderies. Je suis un mouvement permanent de toutes les tailles, de toutes les couleurs. Je nais, je grandis, je mange, je ruse, je me reproduis, je me regroupe en nuées, où j'attends patiemment. Sous le masque d'un galet, éternel carnaval, je danse sans arrêt, faite de mille arêtes, de chair, de nerfs, d'instincts, d'émotions. Je meurs pour mieux renaître entre des milliers d'individus. Avez-vous vu toutes ces colonnes mouvantes? Avez-vous vu mes méduses, ma faune et ma flore, dans mes profondeurs obscures où la lumière ne perce pas, et pourtant tout vit? Avez-vous vu ces milliers d'organismes rejouer le jeu de leurs parents avant eux, avec toutes ces petites variations, qui n'est chaque fois ni tout à fait semblable, ni tout à fait pareil? Alors oui, pour ça, je t'implore, ciel, fais claquer tes plus beaux orages, tes tempêtes les plus sublimes. Soulève-moi dans tes bras pour qu'ensemble, nous défassions ces murs qu'ils croient les rendre tout-puissants. Vent, toi qui cours au-delà parmi les terres et qui en vois plus que moi, comme tu dois pleurer de voir ces êtres souffrir, de voir cette faune périr et le béton s'étendre comme un tombeau sur notre terre. Comme elles doivent pleurer et gémir les étoiles, là-haut qui nous regardent, elles si vieilles qui ont vu tant de choses. Leurs larmes traversent les nuages, se chargent de ta colère et s'accouplent à la mienne. Elles vont gronder nos colères et s'abattre sur la terre de ces fous qui nous assèchent, qui nous polluent, qui nous asphyxient, qui nous empoisonnent, qui nous écrasent de leur dédain, de leur bêtise, de leur soif de pouvoir. Mais qu'est-ce que leur pouvoir s'ils n'ont plus de terre, de ciel et de mer? Nos larmes d'ambre se mêlent à la fange et au limon. Ciel, toi qui es en colère, pourquoi m'empêcherais-tu de me jeter contre la falaise, d'employer toutes mes forces pour progressivement la ronger, la réduire en mosaïque et faire tomber comme des maisons de Monopoly ces constructions vaniteuses qui nous contemplent? Ciel, des avions te traversent sans répit jour et nuit. Ne comprends-tu pas ma colère? Oui, tu te retiens souvent derrière ton ciel bleu et ses quelques nuages. Tu as froid en été, puis tu as chaud, très chaud, trop chaud. Et ce n'est même pas par l'éblouissement de ton reflet facétique sur mes vagues en miroir, ce n'est même pas parce qu'avec mon armure parure, je te plais. Je suis ridée par ces épaves, par le poids des années et surtout des déchets. Je respire mal, et toi aussi. Nous toussons tous les jours et nous ne sommes même pas encore vieux. Que nous arrive-t-il? Comment ont-ils pu faire cela en si peu de temps? Nous qui étions là bien avant eux. Nous qui avons vu les dinosaures, le Paléocène, nous qui nous sommes aimés dans la glace et dans le feu. À nos premiers amours, nous en avons fait des volcans. Quel feu d'artifice! La terre était émaillée de nos enfants, les cratères, ces enfants turbulents qui poussaient sur les arbres de nos amours et laissaient nos nuits sans répit. Entre toi et moi, c'était à qui ferait la plus belle création, la plus belle expérimentation. Symbiose, osmose, écosystème,
et parfois échec, fin de l'espèce, mutation, évolution, fusion. Tu te souviens, quand ils sont sortis de moi pour ramper sur ta peau. Ils ont bien changé, n'est-ce pas, nos enfants? Et comme des enfants prodigues, ils ont oublié notre nom. Nous ne sommes plus qu'un souvenir pour eux. Ils courent après le pouvoir. Mais qu'est-ce que c'est le pouvoir? Sais-tu ce que c'est le pouvoir? Personne ne peut. Il est déjà tellement difficile d'être. C'est peut-être une nouvelle chimère. C'est peut-être la danse de la mort. Et ça fait mal, très mal. À toi, mon ciel, à nos enfants, aux volcans, aux végétaux, aux animaux, aux autres organismes et à nos amis les mouettes. Ça fait mal à la terre. Bien sûr, ce n'est pas la fin, mais c'est le moment de montrer notre colère. Quand les enfants oublient le nom de leur planète, oublient la crainte et le respect, oublient l'interconnexion et l'organicité. Viens, ciel, gonfle-toi de colère, remplis tes poumons d'ouragans, de tes plus terribles tempêtes, et viens avec moi t'abattre sur leur brise. Menons ensemble cette danse qui, je l'espère à chaque fois, sera la dernière. Car elle nous fait mal, cette colère. Elle nous remue de l'intérieur et nous blesse, infecte nos cellules blessées, nous ronge comme une tumeur en alimentant la haine et l'incompréhension. Ton chant déjà se fait moins clair, tu barytonnes et je contre-ténore. Nous composons une hymne à la vie, à la mort, au cosmos. Les hommes debout nous épient. Hiver, hiver, mon corps mouvant est à l'arrêt. Ma peau est couverte d'une pellicule épaisse sur laquelle glissent les jeunes oiseaux aventureux et les phoques si discrets. En dessous de mes dermes, le sang bat plus lentement, mais ne s'arrête pas. Au cœur, rien n'y change. La vie suit son cours. Ciel, tu t'emportes et gémis et fonds en torrent de larmes qui arrivent gelées parce que tu crois que nous ne nous aimons plus. Si je suis de glace, je ne suis pas de marbre quand tu souffles comme cela. Bien sûr qu'ils sont idiots, les hommes, à continuer, à déboiser les forêts, à bétonner les villes et les campagnes, à griffer tes nuages de leurs machines, à semer du pétrole partout, à s'emmurer vivants à côté des centrales qui chauffent. Ils n'égaleront pas nos volcans, eux aussi sont créateurs, mais hélas, tellement destructeurs. C'est ça, l'écart des générations. Nous parlons écosystème, volcans, forêts, bactéries. Ils parlent pognon, CAC 40, guerre, plan quinquennaux, intelligence artificielle et consommation. Notre monde n'était pas parfait, et il n'était pas l'éternité, mais le leur. Que font-ils de nous? Que font-ils de nos autres enfants? Mais ce sont nos enfants. Et la fin de notre règne est du leur avec nous. Soleil, tu nous réchauffes de tes timides rayons à travers les nuages. Tu as percé la longue nuit dans un spectre rose magique. Combien d'entre eux se sont levés avec toi pour nous contempler, le ciel et moi? Combien sont sur des bateaux à chercher de quoi manger pour la semaine, à racler les profondeurs de ma peau qu'ils ont vidées de son collagène? Combien se sont endormis hier soir en nous regardant parce qu'ils étaient amoureux, parce qu'ils avaient un toit, et ceux qui n'en ont pas, et ceux qui n'en ont plus, et ceux qui ont péri, et que dans quelques heures on retrouvera, pareils à des corps sans vie et à des déchets sans vie, et qu'au lieu de nommer étoiles, on les appellera par des chiffres, des statistiques. 299 morts ont été retrouvés cette nuit, après le naufrage d'un navire, loin ou près des côtes, rejetés par tous parce qu'il n'y avait pas de place pour leurs rêves, leur culture, leurs différences. On leur a dit qu'au-delà de la mer, c'était facile. Ils ont vu des hommes blancs débarquer sur leurs chevaux de chair ou de métal, et se sont inclinés. Ils ont offert du chocolat, se sont fait prendre leur terre sur tous ces drôles de cailloux dont on ne fait rien ici. Et on les parquera loin, très loin, et on changera les règles du jeu qu'ils connaissent depuis longtemps, et on leur dira qu'ils ne valent rien, et que tout est de leur faute. Soleil, vois-tu comme mon époux le ciel est fâché, comme il hurle de douleur et m'emporte dans sa douleur? Nous nous fracassons encore contre les frêles habitations qui tombent comme des châteaux de cartes. Tout se mélange dans une boue divine
digne des origines. Mes bras enlacent les voitures, les cabanes, les commerces, les entrepôts. Moi aussi, je sais détruire comme le plus idiot des hommes. Je forme une glaise compacte pour tout recommencer. Vous venez de la mer sur la terre et vous recommencerez, et vos enfants après vous. Mais ils ne comprennent pas et recommencent. C'est toujours la même chose, Soleil, et c'est pire à chaque fois. Soleil, vois-tu comme mon époux le ciel est épuisé? Nous étions pleins de rêves, de désirs et de folie, et voilà qu'il nous recouvre de béton, de cyanure, de pétrole, un manteau de paillettes funestes et de cuir sombre. Nous ne voulons pas de ce manteau noir. Bientôt, tu viendras te coucher dans le lit de l'Éridane, usé par tes cabrioles et par l'hubris des hommes. Tu emporteras avec toi la boue des hommes, leur corps sans vie, leurs débris et le bruissement des feuilles des peupliers noirs. Tu plongeras la tête la première dans l'Occident du monde, traversant les voiles du ciel et l'écume de mes lèvres. Nous t'embrasserons comme un frère. De notre étreinte jaillira des fleurs de feu et tout recommencera. Ailleurs, d'autres mondes éclosent, printemps, été, automne, hiver.